da ffrindiau, braf cael cwmni chi gyd. Gai estyn croeso i'r aelodau a'r bobl ifanc ac yn arbennig i'r ymwelwyr sydd wedi dod i gefnogi gwahanol ysgolion. Fel mae aelodau'r cymdeithas yn gwerthfawrogi cael cwmni y disgyblion bob blwyddyn, mae gystadleuaeth hon yn rhoi llwyfan i bobl ifanc, feithrin eidoniaeth siarad cyhoeddus, a rhyw wahanol o'n siriol dod atan ni jyst i ddweud chydig bach am y gystadleuaeth. Cyril Edwards y trefnydd yr Urdd. Diolch yn fawr iawn, a noswaith dda i chi gyd. Fydda i mond diolch unwaith eto eleni am y gwahoddiad i ddod yma atoch chi fel cymdeithas lenyddol. Mae'n braint cael dod yma, a dwi'n meddwl bod o'n beth da ofnadwy bod y bobl ifanc yn cael cynulleidfa a cael grandawiad teg. Felly, testynna. Y cyntaf, a ddylai'r oed pleidleisio gael ei ostwng i 1 ar 15 oed. Felly, gyda mwyafrif ohonyn nhw o gwmpas yr oed yna, dwi'n meddwl bod o'n gobeithio bod yn bwg diddorol. Yr ail, cafodd llwyddiant tîm pêl-droed Cymru yn yr Euros effaith ar ddefnydd pobl o'r iaith Gymraeg. Felly, gofyn y cwestiwn, oedd na ddiw effaith ar yr iaith Gymraeg yn dilyn llwyddiant y tîm pêl-droed cenedlaethol. Y trydydd ydy S4C yn cynnig gwasanaeth sydd yn apelio tuag at ystod eang o gynulleidfa. Y pedwerydd, annibyniaeth i Gymru, peth da neu peth drwg. A wedyn, y pumed ydy Facebook a chyfryngau cymdeithasol eraill yn gwneud fwy o dda ta drwg. Felly, da ni'n gobeithio bod yna rhywbeth yn apelio at bawb yna. Dwi'n gobeithio bod ni'n mynd i gael llawer i drafodaeth diddorol, oherwydd mae'r pobl ifanc yma, mae gen nhw farn, mae gen nhw safbwyntiau cry, a dwi wir yn edrych ymlaen oherwydd llynedd mi ddysgu si gymaint amdan bobl a Donald Trump, beth oedden ni'n gwybod dim byd amdan, wrth wrando ar bobl yn 15 ac 15 oed, ac eisiau rhyfeddu ar y wybodaeth mewn gynnu nhw. Felly, dwi'n edrych ymlaen ofnadwy'r gystadleuaeth a dwi'n dymuno pob hwyl iddyn nhw. Does na ddim fath beth i ni o profiad gwael, mae bob profiad yn profiad da, oedd o'n un sydd maen nhw'n mynd i ddysgu rhywbeth o heno, a dwi'n wir yn gobeithio wedi gen i 11 person ifanc sy'n yma, gobeithio bod nhw'n gyd yn elwa. Felly diolch yn fawr iawn i chi fel cymdeithas am y croeso, a dwi'n wir yn gobeithio na chi fwynhau'r noson. Diolch yn fawr iawn. O'r gynta, mae 3 tîm, Ysgol Sir Thomas Jones Amlwch, Ysgol Gyfyn Llangefni, ac Uwch Adran Geirwan. Dyna y 3 tîm. Dwi hefyd yn diolch i'r athrawon am eu cefnogi. Ein beirniad neu henodd i Mrs Alwen Jones o Amlwch am ei didau air nes ymlaen o Mrs Jones. Rhaid i chi alw ar y tîm cyntaf o Ysgol Sir Thomas Jones Amlwch. Sgolwch ar dda. Croeso chi gyd i gystadleuaeth siarad cyhoeddus yr Urdd, blwyddyn 10 i 20. Dwi'n siŵr eich bod chi wedi bod yn gwylio'r tân gwyllt yr wythnos diwetha ac wedi mwynhau. Ond gallwch eich sicrhau bod y tân gwyllt yn parhau yma yn y neuadd heno wrth i panel drafod, a di Facebook a cyfryngau cymdeithasol eraill yn gwneud fwy o dda ta drwg. Rydw wedi dewis y pwnc yma oherwydd roedd wedi cymryd i'n sylw allan o'r 5 pwnc arall geithon, ac roedd yn teimlo na'r pwnc yma ydyn ni'n gwybod mwyaf. Felly, ymlaen â ni ar trafod, ydy Facebook a chyfryngau cymdeithasol eraill yn gwneud fwy o dda ta drwg. I ddechrau drafodaeth gyda bang heno, mae Lwri. Heddiw byddai'n trafod yr ochr dda i'r cymdeithasau fel Facebook a Twitter a pethau yna. Yr pwynt gyntaf ydy meddwl rwy'n pan mae'n meddwl amdano'r pethau fel hyn, fel Facebook ydy cymdeithasu yn amlwg. Mae'n gallu meddwl o pethau gwych iddo chi. Felly fel dal i fyny efo ffrindiau, os mae'n agos yn pentra nesaf neu ochr arall i'r byd. Dach chi'n cysylltu nhw unrhyw ffordd ych eisiau, unrhyw amser, sydd yn peth gwych. Ac hefyd, cyfarthrebu â pobl yn yr ardal, eich bod o bach yn
bob dydd, ond mae cael yr cysylltiad yna, jyst yn sydyn, neu helo, neu tyd ydych chi, yn rhywbeth gwych i gael. Ond dwi'n anghytuno o'r ddadl yna, am beth sydd wedi digwydd efo cyfathrebu wyneb yn wyneb. Dwi'n meddwl bod lot gormod o dextio neu sgwrsio drwy'r ffôn. Dwi'n meddwl bod y cysylltiad drwy'n wneud wyneb yn wyneb wedi mynd allan o steil mewn ffordd. A dwi'n meddwl fod plant ifanc angen cyfathrebu mewn wyneb yn wyneb oherwydd dyna sydd mae pobl yn mynd i aros mewn cysylltiad yn well. Ond ofyn i cyfathrebu fo hwnna, mae yna enwedig, dwi'n gwybod bod cymdeithasau fel Facebook yn eich tynnu sylw chi i ffwr o pethau ddydd i fydd eich, ond mae yn tylu'ch sylw chi i newyddion pwysig diddorol sydd yn byd ni. Gallai ddod fod bod chi'n clywed yn byd hyn yn yr ysgol, ond chi'n glywed ar Facebook eich amdan yn tirion Donald Trump neu digwyddiadau yn eich lywodraeth. Mae o yn hybu i bobl ifanc yn enwedig, efallai pobl sydd ddim yn dechrau papur newydd, a pethau fel Facebook, mae o yn dod â ffordd i pobl ifanc ddod i nabod a ddod i wybod yn byd yr un byw yn ac beth sy'n digwydd o ddydd i ddydd yma. Ond mae papurau newydd, mae o'n rhoi lot o swyddi i bobl. Os oes yna ddim papurau newydd mewn siwper, gyda ddim gymaint o werthiant yna, mae yna lot o bobl ysgrifennu papurau newydd, maen nhw'n mynd i golli swyddi. A mae yna rhywbeth neisiach am ddarllen papur newydd na ydi o ar-lein, achos dwi'n meddwl bod o'n lot mwy os o'n felly neis i ddarllen na ddarllen o'r lein, dwi'n meddwl. Ia, mae o yn peth neis i gael o'n ffysegol o'ch blaen chi, ond os ydych chi yn... Dwi'n gwybod rhai pethau fel Daily Post, mae'n dod allan yn ddyddiol, ond mae rhai pethau fel yr hwyd ydych chi, dod allan llawar mond bob mis. A dyn, os mae yna rhywbeth yn digwydd fel heno ar enghraifft, sydd angen ei hysbysu, neu unrhyw weithgaredd efo'r urdd neu ffermwr ifanc neu rhywbeth sy'n digwydd yn ein pentre neu'r ardaloedd lleol, mae disgwyl i papur newydd ddod bob tro yn gostus i reid hysbyseb ynddo fo, ond efallai os ydych chi'n defnyddio pethau trydar, mae pob yn chi bod o yn sydd pan ydych chi yn trefnu fo, ac efallai fydd o'n denu fwy o bobl wahanol sydd efallai ddim yn meddwl darllen papur newydd i weld am digwyddiadau dydd i ddydd. Ond efallai fydd yna rhai pobl tro hyn ddim efo'r ffonau, efo'r iPad a pethau newydd. A mae angen iddyn nhw gael gwybod hefyd amdan y digwyddiadau hefyd, oherwydd ella mae rhai pobl ddim yn cael ddim byd i wneud yn ganol yr wsos ac mond yr unig ffordd ydi o efo nhw wedi fod ar bapur. So dwi'n meddwl bod o'n bwysig iawn i gadw'r traddodiad o ddarllen papurau newydd bro ac ati. Tybed gyda pha ochr y geiniog ydych chi'n cytuno? Diolch i chi am wrando. Diolch. Yn fy marn i, dwi'n meddwl bod cyfryngau cymdeithasol yn dda, oherwydd mae o'n helpu pobl i cysylltu efo teulu nhw sydd ochr arall y byd. Dwi'n anghytuno gyda barn Angharad, a pobl ddim yn nabod gallu cysylltu gyda chi hefyd. Ie, ond mae yna pethau da sydd ar cyfryngau cymdeithasol. Enghraifft, mae pobl yn gallu gael ysbrydoli gan celebrities sydd yn rhoi lluniau o nhw ar Instagram a felly yn ysbrydoli nhw i edrych yn dda ac i edrych o'r celebrity yna. Dwi'n cytuno fo Osian yma. Yr cyfryngau cymdeithasol yn rhoi pwysau pobl ifanc i edrych yn dda a bod o dan pwysau benodol. Ie, ond mae yna llawer o cyngor ar-lein. Mae yna account sydd wedi cadw mewn rheini a sydd wedi bita'n iach ar Instagram, a mae yna'n helpu yr pobl ifanc i teimlo well amdani hyn. Ond dydy rhai pobl ddim yn hoffi sut maen nhw'n edrych ac faint maen nhw'n pwyso. Dwi hefyd yn cytuno fo Angharad oherwydd mae ar y cyfryngau cymdeithasol mae'n dweud bod dim llawer o ots gan sut mae bobl yn edrych a beth yw ei maint. Ie, mae yna llawer o accounts yn ysbrydoli pobl ifanc i teimlo well amdani hyn a pethau. Felly, ddod i gasglu, dwi ddim yn meddwl bod yna pethau da a pethau drwg i'r gyfryngau cymdeithasol. Diolch am y dda.
brifysgol. Catrin Cameron Dde yma yn astudio busnes Gymraeg Iechyd y Gofal. Erin ar y Ffen yn gwneud Iechyd y Gofal Cymraeg a Gwyddoniaeth Ymdygol. Elin yma yn gwneud bioleg Gymraeg ac addysg gyfforol. A heno, da ni'n di drafod pwnc ydy Facebook a chyfryngau cymdeithasol eraill yn gwneud fwy o dda ta drwg. Felly, i ddechrau, da ni am sôn am effaith cyfryngau ar perthnasoedd. Felly, Erin, wyt ti'n credu bod cyfryngau'n datblygu tan chwalu perthnasoedd? Dwi'n credu gryf bod nhw'n cael eu chwalu oherwydd mae cenfigen yn gallu chwalu perthnasoedd, ffrindiau a chariadon. Yn gall pethau drwg cael ei ddeud ar-lein i drio oherwydd cenfigen, felly dwi'n meddwl bod nhw'n cael eu chwalu. Fe iawn ni symud mlaen i sôn am effaith cyfryngau ar fwyd dydd. Felly, da ni wedi twysio ar bwliau gynna, ond fe mi wedi drafod o'n llawnach. Ti'n credu bod cyfryngau'n gwneud i bwlio'n haws rwan? Lot haws, oherwydd maen nhw'n cymryd mantais oherwydd nhw ddim wyneb yn wyneb. Felly mae'n haws i'r bwli oherwydd maen nhw'n cuddio tu ôl i'r sgrin, ond yn anoddach i'r dioddefwr oherwydd does y neb yn gallu gweld yn gorfforol, a mae'n anoddach iddyn nhw siarad amdano peth, a anoddach i ddeud nhw'n cael eu bwlio oherwydd does y neb yn gweld. Dwi'n teimlo fatha bod cyfryngau yn effeithio ar y iaith Gymraeg, oherwydd bod llawer o'r cyfryngau hyn, mae llawer o bobl sydd arno fo yn trafod ei iaith Saesneg, a mae'n golygu bod plant ifanc sydd yn tyfu fyny ar y cyfryngau yn mwydiadol i siarad Saesneg ar online. Ia, dioed y bwynt di, mae'r spell check ar-lein yn gwneud i bobl ysgrifennu a siarad yn iaith Saesneg, a dyn nhw'n newid o'r Gymraeg oherwydd mae'n haws iddyn nhw, dim mae'n golygu bod ni'n colli'r iaith Gymraeg. Erbyn mae'n bosib creu spell check i ffwrdd. Ond dwi'n credu bod mae llawer o bobl ifanc yn cael ei dylanwadu i siarad Cymraeg oherwydd mae gennym ffrindiau sy'n siarad Cymraeg ar y cyfryngau hyn, felly dydy o ddim bob tro'n golygu bod yr iaith yn cael ei... Effaith cyfryngau ar y Gymraeg. Felly, chi'n credu bod cyfryngau yn gwneud dipyn cyhoeddi y Gymraeg neu gweithgareddau Cymraeg ac yn chyfrofiad hynny? Gall cyfryngau fel lladd yr iaith Gymraeg, oherwydd mae gormod o ddylanwad ar iaith Saesneg a ddim digon ar Gymraeg yn y marn i. Dwi'n meddwl bod o'n beth da, achos mae lot o gigiau Cymraeg yn cael ei ysbysebu a hefyd gweithgareddau gwahanol fel hefyd. Dwi'n teimlo fatha bod cyfryngau yn effeithio ar y iaith Gymraeg, oherwydd bod llawer o'r cyfryngau hyn, mae llawer o bobl sydd arno fo yn trafod ei iaith Saesneg, a mae'n golygu bod plant ifanc sydd yn tyfu fyny ar y cyfryngau yn mwydiadol i siarad Saesneg ar online. Ia, dioed y bwynt di, mae'r spell check ar-lein yn gwneud i bobl ysgrifennu a siarad yn iaith Saesneg, a dyn nhw'n newid o'r Gymraeg oherwydd mae'n haws iddyn nhw, dim mae'n golygu bod ni'n colli'r iaith Gymraeg. Erbyn mae'n bosib creu spell check i ffwrdd. Ond dwi'n credu bod mae llawer o bobl ifanc yn cael ei dylanwadu i siarad Cymraeg oherwydd mae gennym ffrindiau sy'n siarad Cymraeg ar y cyfryngau hyn, felly dydy o ddim bob tro'n golygu bod yr iaith yn cael ei effeithio. Dwi'n credu sy'n digon bobl yn gyfathrebu yn iaith Gymraeg ar-lein oherwydd mae rhai bobl efo diom cool neu does neb arall yn nid o'n pob i siarad Saesneg, felly dydy'r iaith Gymraeg ddim cael ei digon ar-lein, dwi'n meddwl. Mae yna lot o raglenni hefyd fel Hams a Round Round yn apelio at bobl ifanc ac allan sydd yn mynd i hybu'r iaith. Felly, i gloi, dwi'n meddwl bod Facebook a'r cyfryngau'n beth da iawn i'r gymdeithas, ond cyn belled bod yn cael ei defnyddio yn y ffordd gywir. Diolch. Gai ddiolch yn fawr iawn am y gwahoddiad i ddod yma hyn yma i feirniadur cystadleuaeth siarad cyhoeddus, a wir mae wedi bod yn blesar o'r mwyaf. Gai ddiolch i Gymdeithas Llenyddol Briog Eironnwy am gynnal y cystadleuaeth yma yn flynyddol ers nifer o flynyddoedd bellach. Diolch yn fawr iawn. Ar ôl pwyso a mesur go iawn, mi oedd gen i
ddau beth i wneud, dewis tîm a dewis siaradwr. Ac oherwydd naturioldeb y siarad a'r cyfathrebu wyneb o wyneb heblaw a fawr o ddim defnydd o bapur. Dwi'n meddwl gai roed y gwobr tîm heno yma i Ysgol Sir Thomas Jones. Mae'r siaradwr heno'n mynd eto am chydig iawn o ddefnydd o bapur ac am ddawn gyfathrebu yn ddeheig, yn naturiol a iaith lan a llais hawdd gwrando. Dwi'n mynd i roi yr siaradwr gorau i Owain. Mae dyfodau disglair iawn o blaen chi gyd, a dwi'n dymuno holl llwyddiant i chi gyd, le bynnag ydych chi'n mynd ar hyd y Phe Cymru. Gwneud eich gorau, newch chi'n gwella hynna. A diolch fawr iawn i chi gyd, a siwrna saf i chi gyd adre.